Ok, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab hais tias hnub no kuv ua yawg xwb Tshaj Lug rov qab tau tuaj ntsib ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws nyob tom vaj tom tsev, nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj khwb no, tsis hais nyob sab Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Suav teb, Phab Mab teb, teb chaws Amelikas, teb chaws Fab Kis, av loj av me, teb chaws Australia, qhov txhia qhov chaw uas muaj peb tsev neeg Hmoob nyob. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws thiab zoo siab rov qab tau tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv nyob rau hnub no. Hnub no kuv yog xib hwb Tshaj Lug xeem Vaj, kuv ua xib hwb nyob rau teb chaws Amelikas. Muaj coob coob tus cov kwv tij neej tsa, tej phooj ywg nyob rau sab teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj, mas lawv kuj hu kuv thiab lawv ho ntaus ntaub ntawv tuaj nrog kuv tham. Lawv xav kom kuv qhia ib qho txog tej nus muag txoj kev sib hlub no na, tej nus muag txoj kev sib hlub. Ces yus muab xav xav ces yus kuj xav tias ab tsam yus qhia qhia los lub neej niam no ces xyov luag puas yuav qhia lawm, tab sis txawm li cas los ho muaj coob coob tus ho hais tuaj ces peb muab kawm tham tso rau saum Facebook xwb na, kuv tsis tau tso tom YouTube, kuv tham tso Facebook. Nej leej twg ho muab pov mus rau tom YouTube los nyob ntawm nej, tsuav yog txhob muab coj mus khwv ua luam noj xwb mas. Rau qhov kuv mas kuv tsis muaj YouTube os, muaj ib co nej pom kuv tso rau tod ces yog uas lawv tso kuv cov xwb, kuv tsis muaj YouTube na, ces zoo nkaus li yus tsis kam tso li ntawd thiab. Lwm hnub tej zaum nyob nyob lwm hnub kuj yuav tso los kuj tsis paub. Ces kuv thiaj li yuav tau xav tias ces peb los mus kawm los mus tham txog qhov no. Es yog nej leej twg ho mloog zaj no nej ho nyiam no los yuav pab tau no los pab muab share mus pub rau cov nkauj cov muam uas niam txiv yug tau nej muaj kwv muaj tij na. Yus tsis txawj sib hlub, nej cov txawj txawj sib hlub lawm ces kav liam na, txawj txawj sib hlub lawm ces haj yam zoo xwb. Yeej meem qhia yus cov kwv cov tij tej nkauj tej muam, yus tej yawg nus muag kom txawj sib hlub xwb. Ho yog muaj tej co ho tsis txawj xav, niam txiv yug tau coob los tseem sib cav sib ceg ua nqaj ua nqug los nej ho kawm thiab seb puas muaj tej qho nej ho zoo yuav no muaj no los ho nqa mus kom txog tsev, ho tsis nyiam no los txhob muab nqa mus kom txog tsev, muab nqa mus pov tseg lub niag thoob khib nyiab nyob tom kev na es koj thiaj tsis npau taws rau kuv. Kev tham ces tej tsam ib pliag kuv tham tham ces yuav muaj tej lo lus ho tshawv mloog, zoo kuv hais ho tsis zoo koj mloog los txhob xav ntau na. Hnub no peb yuav los kawm os. Ua ntej peb yuav los kawm qhov no ces cia kuv coj peb los mus tham ib qho kev zeem kev kwv kev tij kev neej kev tsav na. Kuv tsis paub hais tias koj xav li cas tab sis ntawm kuv tus kheej mas kuv yog ib tug tib neeg uas kuv pheej muaj tso, ntshe yog yus muab txawj xav dhau hwv xwb os kwv tij, los yog xyov yog yus muab txawj txaj muag dhau hwv lawm xwb. Xyov puas muaj li ntawd tab sis kuv tham seb puas muaj, yog tsis muaj los koj luag luag kuv tias tsis muaj xwb, tej niag koj lam xav xwb no xwb. Yog ho muaj no los ua ib qho kev kawm rau peb es kom peb tej yawg nus muag txawj sib hlub na. Nws zoo li no, yus tsis muaj kwv muaj tij yus mus zeem kwv zeem tij na, thiab yus mus zeem neej zeem tsav yus tsis muaj neej muaj tsa yus mus zeem na mas zoo li no na. Koj yog tus mus zeem lawv lawm ces koj yuav tau mus pab lawv, mus ntoj mus thuv lawv, mus khiav lawv, Hmoob hais. Mas thaum koj lawv muaj noj muaj haus koj mus na, mas koj muab lawv hu ua txiv ntxawm thiab niam ntxawm no los kav liam. Mas thaum yus mus txog mas lawv muaj ib tsev neeg uas yog txheeb txheeb lawv tsev neeg tuaj ntawd thiab os. Mas hnub ntawd mas yuav muaj ob tug neeg nug koj na. Muaj ib tug mas nws nug koj li no hais tias, o, tsis tau pom dua koj li es koj tuaj no thiab koj yog leej twg, koj ho ze peb thiab los koj ho ze kuv tus txiv ntxawm uas kuv txiv lawv no li cas no na. Ces koj yuav hais rau tias, o, twb yog wb ua hauj lwm ua ke, peb nyob ua ke wb muab sib tham sib zeem es nkawd ua lawm niam lawm txiv lawm os, es kuv yog hu li no na. Ces nws yuav teb koj tias, o, zoo mas na, ua tsaug koj tuaj. Lub qhov ncauj mas hais li ntawd, tsis paub hauv lub siab os. Tab sis kuv tus uas lawv nug kuv li no ces thaum kuv teb li no rau lawv tas ces kuv rov qab los hais rau kuv lub siab tias, ne, txaj muag lauj zaum no no na, lawv twb tsis paub yus sav, lawv thiaj yog cov txheeb ho yus niam txheeb no na. Qhov no yus xav na. Tus thib ob nug koj mas nws tsis nug koj tam sim ntawd na, nws tos ua noj ua haus tag mas nws ntsia ntsia koj ib hnub txaus nkaus mas koj los tsev mas nws mam nug tus ua noj haus ntawd na hais tias, dab laug, hnub no pom ib niag ob niag niam txiv tuaj nrog peb ua hauj lwm ib hnub no es koj paub nkawd thiab los no na. Mas niag dab laug ntawd yog tias, o, paub thiab mas, es nkawd niam ze koj los? Tsis ze os, twb yog peb mus ua hauj lwm ua ke, peb muab sib zeem es nkawd yog tub yog nyab lawm es nkawd tuaj, kuv kom nkawd tuaj nrog peb noj thiab xwb, nkawd tuaj, peb lam sib zeem li ntawd xwb no. Thaum luag tsev neeg kiag nyob ua ke lawm ces luag nthuav qhov tseeb tawm los. Qhov kuv tias tej zaum kuv txawj xav los yog kuv hais yog koj luag ib tsaug tsis yog luag ib tsaug qhov no na. Cov lus no mas yog ib co lus uas neeg lub neej yeej zoo li ntawd na, tsis yog dag na. Tib neeg txoj kev xav, txoj kev, koj tsis muaj kwv muaj tij, koj tsis muaj neej muaj tsa, koj mus ntoj mus thuv luag ces yeej zoo li no xwb na. Luag nyob ze ces luag taw ncauj, nyob deb luag taw tes. Thaum koj mus txog lawm ces luag kuj tias, o, me tub me nyab neb tuaj los no. Tiam sis luag tus tiag tiag mas txawm yuav nyob li cas mus tsis mus nyob nyob tuaj txog ntawd los luag yeej tias tus no yog kuv tus luag na. Ho yog yus ces yeej li puag ta kuv hais xwb no na. No ces hnub no peb los mus kawm txog nus muag txoj kev sib hlub. Mas Vajtswv txoj lus nyob hauv Vajtswv txoj lus no na, Vajtswv txoj lus no qhia ib qho nyob rau tiam Tswv Yexus los yug ntawd. Mas nyob rau tiam ntawd mas muaj peb nus muag, yog peb nyuag nus muag no mas tsis muaj niam tsis muaj txiv, tsis muaj neej tsis muaj tsa, tsis muaj kwv tsis muaj tij os, mas lawv peb tug nyuag nus muag ntsuag ntsuag no xwb nyob rau tiam Tswv Yexus los yug ntawd. Mas peb nyuag nus muag no mas lawv muaj ob tug muam thiab ib tug nus, lawv peb nyuag no mas tus nus hu ua Laxalaus. Mas Laxalaus muaj ob tug muam, ob tug muam no mas ib tug hu ua Mathas, ib tug ua Maiv Liag no na. Mas peb nyuag nus muag ntsuag no no nyob hauv lub zos Npethanias no. Ces Tswv Yexus hlub lawv ces Tswv Yexus ua phooj ywg rau Laxalaus tus uas tsis muaj kwv muaj tij no. Vajtswv txoj lus tias Yexus yog Laxalaus tus phooj ywg zoo. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces Tswv Yexus mus qhia Vajtswv txoj lus rau hauv cov zej cov zos uas mus ib hnub ke los ib hnub ke los na. Mas thaum nws mus mas nws mus tab sis yuav tsaus ntuj mas nws yuav tsum rov qab los pw hauv nws tus phooj ywg Laxalaus thiab nws ob niag muam Mathas thiab Maiv Liag lawv tsev os. Ces zaum no Tswv Yexus mus deb lawm ces nws los tsis yeej ces Laxalaus mob. Ces Laxalaus mob nthav nthav ces tuag. Ces thaum Tswv Yexus los txog ces twb muab Laxalaus faus lawm ces Maiv Liag thiab Mathas nkawd mas quaj dai lias rau Tswv Yexus tias, Tus Tswv, yog koj nyob thiab koj niaj hnub mus mus los los li ob hnub ntawm ib ces kuv tus nus yeej tsis tuag, wb tus nus yeej tsis tuag. Es hnub no es kuv tus nus tuag, wb tus nus tuag lawm thiab peb twb muab faus lawm, es cas koj yuav mus deb ua luaj ne? Quaj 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 tsis paub nyob li ces Tswv Yexus ntsia nkawd quaj quaj ces Tswv Yexus quaj thiab no na. Tswv Yexus quaj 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 nrog nkawd tag, Tswv Yexus hais rau nkawd, Tswv Yexus plhws plhws nkawd taub hau es Tswv Yexus hais rau nkawd tias, Es neb muab nws coj mus faus rau qhov twg coj kuv mus saib soj? Hais tias, Tus Tswv, twb faus tau plaub tsib hnub no ntshe nws twb lwj lwj lawm. Li ntawd lawm kav liam mas coj kuv mus saib. Ces Tswv Yexus lawv thiaj mus rau pem ntxa ces Tswv Yexus thiaj mus tsa Laxalaus rov qab sawv los, a xo cas tiag tiag li, nws yog power tiag tiag, txuj ci tiag tiag, rau qhov Tswv Yexus yog Vajtswv. Ces nws tsa tau Laxalaus sawv rov qab los cob rau ob niag viv ncaus Mathas thiab Maiv Liag nkawd tias, ntshe nws yuav hais rau Laxalaus tias koj tuag lawm es nkawd quaj kawg nkaus os, nkawd tsis paub nyob. Lawv yuav tham txhij tham txhua, ntshe lawv yuav tham txhij tham txhua li no hauv Vajtswv txoj lus. Mas hnub no peb los mus kawm cov me nus muag. Luag tej tsis muaj nus muag, luag tej tsis muaj kwv muaj tij, mas luag ntshaw ntshaw kwv ntshaw ntshaw tij na. Mas luag mus zeem kwv zeem tij rau ntiaj tog qaum pes muab vaj tsab xeem li ua luag kwv luag tij luag neej luag tsav, luag mus ntoj mus thuv, luag xiam sij hawm mus ntoj mus thuv, vim rau qhov luag mus zeem luag ces luag yuav tau pais, vim luag tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj nkauj tsis muaj muam, tsis muaj txheeb tsis muaj ze, tsis muaj neeg tsis muaj tsa, ces luag thiaj mus zeem na. Es koj twb yog ib tug neeg uas niam txiv yug nej muaj kwv muaj tij muaj nkauj muaj muam coob, es yus ho mus zeem luag es yus ho mus muab yus cov nyuag cem no na. Kuv cov no ces coob kawg lawm, pom coob kawg lawm. Yus tej nyuag nus muag, yus tej nyuag nus muag niam txiv thooj plab thooj plaws thooj roj thooj ntshav yug, Mas ho niaj hnub sib cav sib ceg mas ib tug niam txiv ib tug mas tus khiav mus nyob qab roob, tus mus nyob qab hav, tus mus nyob kaum dej kaum hav, tus mus nyob lub xeev no, tus nyob lub xeev, tus mus nyob puag lub zos no, tus nyob lub zos no. Mas yus niam hais mus rau ntiaj tog qaum pem tias yus niam txiv niam ywg peb mas nim muaj coob coob tab sis peb twb tsis txawj sib hlub, lawv mas nim phem phem rau kuv, lawv nim tsis hlub kuv, lawv nim ua siab phem phem rau kuv mas kuv tu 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 siab mas kuv thiaj khiav, kuv thiaj nim tsis noj tsis thuv tsis hnav lawv. Cov niag no ces kav liam lawv, yuav zoo cas ywj lawv es yus ho mus zeem luag tej tom tej los ua yus kwv yus tij yus neej yus tsav. Txhob ua li no na. Txoj kev zeem no Vajtswv txoj lus hais tias tus uas nws twb hlub tsis tau nws kwv nws tij nws niam nws txiv nws nkauj nws muam es nws ho mus hais tias nws yuav mus hlub Vajtswv, txhob mus cia siab kiag, Vajtswv hais na. Es yus twb tsis hlub yus tej nus muag yus tej kwv tij niam txiv yug thooj plab thooj plaw es yus twb tsis hlub, niaj hnub muab ntoj muab cais muab ntoj tsis ntoj tsis thuv, niaj hnub muab txiav muab cais na, tsis sib hlub tsis sib ntsoj tsis sib ntsauv tsis sib cawm lawm, yuav ho mus zeem tus pem tus nrad hais tias koj nim yog kuv kwv kuv tij, koj nim yog kuv nkauj kuv muam. Ib mus zeem li no ces txaj muag thiab lauj. Mas hnub no cov nus muag, nej muaj hmoo nawb mog, nej niam nej txiv yug tau nej los mus muaj, yus muaj nkauj muaj muam, yus muaj nus ob peb leeg khov kho. Txawm yog yus tej yog nus muag, niaj hnub sib ceg los thiaj sib hlub na. Nws koj muaj ib tug nus ib tug muam niaj hnub cem koj los vim nws yog koj tus muam na, niam txiv yug ib plab los na. Nws yog koj tus nus na, niam txiv yug ib plab los nws thiaj niaj hnub hais koj na. Koj sim xav seb mas, tsis muaj leej twg hais koj li os, yog koj tsis yog lawv neeg tiag tiag, koj tsis yog lawv tus nkauj tus muam, koj tsis yog lawv tus neej tus nus, lawv yeej tsis hais koj li os. Koj txawm nyob lub tsev koom nrog lawv lub, koj txawm niaj hnub sib ntaus nqaij ntaus ntshav nrog los luag kho xov tooj tuaj thaij xwb na. Lawv niaj hais hais koj, koj niaj hnub sib cav sib ceg, paug taug luag pob ntseg los luag yeej tsis hais koj li os. Luag yeej kav liam rau qhov koj twb tsis niam yog lawv kwv lawv tij, twb tsis niam yog lawv nkauj lawv muam ne. Tab sis tus pheej tuaj hais koj cem koj, tus no yog leej twg? Yog koj tus nkauj tus muam tiag. Tus uas koj tuag kiag lawm quaj dai lias koj yog leej twg? Yog koj tus nkauj tus muam tiag, yog koj tus nus tiag. Cov niag sab nraud niam quaj dai lias koj, cov niag sab nraud ces lawv tuaj ces lawv tseem luag suab qhuab npho. Tus uas quaj rau koj, hmov tshua koj, quaj dai lias koj, ces yog tus uas koom niam koom txiv yug xwb los mas no na. Es nej cov ua me tub me nyuam los yog tej uas twb laus li kuv, laus tshaj kuv lawm los tseem tsis txawj sib hlub no los yuav tau sib hlub lawm, tau sib hlub no. Yus txoj kev yus khiav kwv khiav tij mus rau ub rau no tsis ntoj tsis thuv yus tej kwv tij tej nkauj tej muam ces, Hmoob hais ib lo lus tu tu siab li no hais tias yus yug los tsis muaj nkauj muaj muam tsis muaj nus, ib hnub kuv ib pas kuv tsis tuaj tsis muaj dab laug tsis muaj muam phauj tuaj ntoj dab tu qhua no na. Cov qub kev cai na, peb cov niag mus tshawj los lawv yeej ib yam li hos. Yus txawm mus tshawj los, tsis hnub no kuv tuag lawv tsis yuav hu rau kuv ob niag, kuv cov niag muam, kuv muaj peb tus muam na, ces lawv tsis yuav hu rau kuv peb niag muam ntawd los mas, hnub no Tshaj Lug tuag lawm, neb yog Tshaj Lug nkauj Tshaj Lug muam na, tso ib lub moo tuaj rau neb na, tuaj saib os no. Kuv cov kwv tij yuav hu li no mus rau lawv hos, mas tuaj txog mas tus tuaj quaj dai luas thiab tuaj txog tuaj quaj tiag tiag plhws ntshis kuv, tsis kuv peb niag muam no xwb los mas, es nws yog leej twg os no ne? Zoo li ntawd lawm no. Ho cov niag muam tuag los yuav mus quaj plhws ntshis los yog yus ntag no na. Mas txoj kev sib hlub tiam no, niam txiv yug tau nej los ua nkauj ua muam ua viv ua nus muag, yuav tsum sib hlub sib ceg tag los sib hlub, tsis txhob khiav los sib hlub sib pab tiv thaiv. Yog yus txawj sib hlub mas yus tsis tas mus pauv luag tej zej zog zog ua teb li na. Yus cov nyuag muam yawm yij tej cov no tuaj sib hlub xwb na. Mas koj muaj neej muaj tsa, yus cov neej tsa no yog ib co neej tsa uas thaum ua neej ua tsav ces kwv tij lawm, neej tsa yog cov thib ob uas hlub koj tshaj, tiam sis lawv ho yog cov uas thaum koj tsis yuav lawv tus muam lawm ces lawv tsis hlub koj thiab. Thaum koj yuav mas koj yog lawv yawm yij los mas, koj tsis yuav lawv tus neeg lawm ces lawv hlub lawv tus neeg dua ne. Lawv tus neeg lawv txawm niag phem phem tsis hlub koj, koj niaj hnub coj mus rau lawv ntuas, lawv niaj hnub muab cem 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 tias phem li koj mus txhob tuaj lawm, yog tsis txawj sib hlub koj mas phem tshaj lauj no los lawv cem lawv niag neeg lawv zoo siab cem lawm. Tab sis hnub twg koj niam mus koj tsis paub, koj niam tias wb mus tom neej tsa mas lawv niam cem cem koj, koj niam tsis paub, lawv twb tsis niam hlub koj, lawv cem cem koj, koj tsis hnov lawv hais los lawv tias phem li koj no ntag. Cas niam txiv yuav yug tau los ua viv ncaus, niam txiv yuav yug tau los ua nus muag, coj mas phem tshaj, lawv twb cem cem koj li ntawd ne. Koj tsis paub xwb, lawv cem los mas rau qhov lawv tu ne. Es koj niam kom lawv cem koj. Zoo li kuv no kuv poj niam wb mus tom neej tsa mus kom lawv cem kuv, lawv cem kuv mas kuv haj yam npau taws los mas lawv niam cem kuv, tej zaum lawv cem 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 lawv niag muam thiaj cem yus ntag hos ne. Es koj niam, koj cav niam muaj plhus ntxiag, cav tsis xav yuav koj poj niam, sim ua luag nraug me, sim muab nrauj me. Koj txhob thab na, yog hais tias hnub no koj tsis yuav nrauj es yog yuav tuag, lawv ncaj qha tuaj cog kiag lawv tus lawm hos. Rau qhov tus ntawd, tus ntawd lawv cem cem lawv, lawv tu ne. Zoo li ntawd na, ho yus mus ua nyab los ib yam. Cov kwv tij hlub koj vim koj tseem yuav lawv tus tub xwb os. Hnub twg koj sim ua phem tsis yuav lawv tus tub me, koj tsis txhob mus ntoj mus thuv los lawv muaj noj muaj haus txhob lam mus na. Lawv lub ncauj tsis hais lus, nyob deb los taw tes, nyob ze los taw ncauj. Niag nyab na, twb tsis yuav peb niag tub tseem niaj hnub tuaj thiab lauj. Peb muaj noj muaj haus tsawg pluas tshwm ntawd thiab hos. Nws hais li no, tab sis thaum ub mas lawv cem lawv tus tub. Me nyab, koj thiaj zoo xwb os, peb niag tub mas phem tshaj plaws, zoo li ntawd xwb ces txawm yog tias nws tsis yuav koj los peb yeej tsis khuv xim nws thiab. Nws neeg ntawd hais tsis tau lawm. Peb tus nyab koj yeej yog neeg zoo os. Luag tsis hais li no los mas yus nim tsa tsa yus cai, lawv pom kuv zoo zoo li. Os, yog koj tsis yuav lawv tus tub, lawv tsis yuav lawv tus tub xwb las lawv nim yuav koj na. Kev ua neej mas zoo no na. Mas yus cov nyuag yog nus muag mas thiaj txawj sib hlub sav. Yus cov yog nus muag mas sib cav sib ceg tag los thiaj sib hlub sav. Ploj tuag thiaj quaj sav, luag tej sab nraud nws quaj koj. Kuv ua xib hwb tau 23 24 xyoos no ces zoo li no, muaj tej lub ntees mas, o, nws tsis muaj neeg muaj tsa, tsis muaj kwv muaj tij li tiag. Ces yus ua xib hwb ces yus yuav tau ua nws kwv nws tij nws neej nws tsav ces cia li ua phib thi rau ces faus xwb tiag. Tab sis muaj tej lub mas luag neej luag tsav cov dab laug tuaj zaum pawg lug ntag, tuaj qab teb qaum teb, hnub tuaj hnub poob tuaj zaum pawg lug ntawd ntag. Cov no mas luag tias tus no yog kuv niam cov dab laug, tus no kuv niam tus, tus no kuv niam tus, cov no yog peb cov dab laug no, tuaj zaum zaum zaws pawg lug, luag tej dab laug niam dab laug zaum zaum zaws tib co txwm txiaj lawg ntawd ntawd ntag lauj. Yus cav ntshai tsawv thiab ntag hos, lam ua dog ua dig tej lub ntees no, lawv cov dab laug tuaj zaum pawg lug ntawd luag hais ntag lauj, mas ua kom zoo na, ua lub ntees no kom zoo na, sib pab na no ntag. Cov no yog kuv txiv cov muam no ntag lauj, yog leej txiv tuag kiag ua cas tuaj tib co muam no qab teb qaum teb, hnub tuaj hnub poob tuaj txog tsib rau leej xya yim leej zaum pawg lug ntawd ntag, luag coj luag tej txiv tej yawm yij tuaj zaum pawg lug ntawd ntag. Ob, yus ntsia ntsia ntshaw cov lawm kwv tij lawm ne. Mas luag tuaj txog ntua mas luag tuaj mas luag tuaj quaj dai lias luag tus dab laug, luag tuaj txog ntua luag tuaj quaj dai lias luag tus nkauj tus muam. Luag mus plhws ntshis yus tej me nyuam, tej me nyuam uas yog luag tus muam yug, luag tuaj txog ntua cov dab laug nim mus plhws ntshis, tej me nyuam nim mus quaj dai lias rau tej dab laug mas dab laug nim los plhws ntshis tej me nyuam tias txhob quaj mog, txhob quaj, tseem tshuav peb peb mam hlub nej na, txhob quaj. Luag hais li no, luag txiv tuag kiag luag tej nkauj tej muam tuaj puv vaj puv tsev tuaj plhws ntshis luag tej me nyuam tias dab laug xiam lawm los txhob quaj, tshuav nej cov me nyuam los peb yeej hlub nej, phauj hlub nej. Ob, yus mus ntsia ntsia li no ntag, yus tsis muaj no yus mus zaum ib cag quaj ntag ntag lawm tsam no tu siab. Ob, zoo li kuv no hnub kuv tuag leej twg tuaj hlub kuv tej me nyuam no ntag, ces yus yuav tau rov los hais rau yus tej xwb ntag los nej sib hlub na, no xwb los mog. Tej laus thaum lawv yuav tuag lawv hais tsawg lo na, koj txawm kom lawv hais lus rau koj lawv mam tuag los lawv hais tib lo tias kuv tuag no ces nej sib hlub na, lawv hais li no xwb na. Yog li no hnub no nej muaj hmoo, niam txiv yug tau nej los mus muaj hmoo, nej muaj nkauj muaj muam muaj nus, nej cov nyuag nus muag txawm yog nej yog cov neeg txwm txiaj muaj vaj muaj tse, ua nom ua tswv los sib hlub. Yus ib co yog txom txom nyem niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb los sib hlub. Yus cav tsis mus qiv mus txais, yuav tsis mus ntoj mus thuv luag tej, txawm tsis mus, yus tsis txawj tsis ntse los yus cav tsis txawj mus ua plaub ua ntug na, mas yus sib hlub na mog nej cov uas muaj na. Pheej yig mus sib ceg sib cai, koj xav hais tias koj mus cem koj cov niag neeg rau luag tej, luag niam qhuas qhuas no. Lub neej niam no ces luag xav xav hnov koj tej niag lus taug xaiv xwb hos. Koj sim mus cem koj tus muam cem koj tus nus rau luag tej me, Luag tuaj zaum ib pawg ib pawg mas lawv tseem txhab lus txhab lus ntxiv thiab os. Es tiag ntag, es nws nim phem npaum ntawd ntag. Kuv xav tias nws zoo zoo no es nws twb niam yog xib hwb no ne, es ua cas es nws phem npaum ntawd koj ntag. No tuaj ua li ntawd, es koj tus nus ntawd es twb niam yog ib tug niam coj loj coj ua no ne es nim ua rau koj no mas lawv txhob txwm thom li no mas yus nim tham ib zaj ib zaj ib zaj ib zaj rau luag mloog kom luag mas luag zom zaws. Cov niag no mas dhau ntawd tod mas lawv coj koj mus tham, lawv tias tsev neeg no mas ceev faj na, niag pog no mas ceev faj na. Nws tuaj muab nws cov niag nus thuam mas cem mas cem tsw quav txhi, cem ntais txiaj hlo hos no lawm. Luag yuav hais li no na luag tsis tsa koj cai os, luag tsis qhuas koj. Nej sim mus tham me, sim mus tham me, kuv xeeb koj na, koj mus cem koj tus nus cem koj tus muam rau lawv me. Kuv xeeb koj tias koj mus cem mas yeej tsis muaj ib tug yuav teb koj li no hais tias, yog li ces txhob tu siab, twb tshuav peb peb mam hlub koj. Yog koj ces tuaj khiav peb xwb mas, tuaj khiav peb peb mam hlub koj. Lawv puas hais li no? Lawv tsis hais ib zaug. Lawv xav kom koj tham dab neeg lawv mloog, lawv xav kom koj hais es lawv yuav kaw, lawv yuav thaij, lawv yuav tso rau hauv YouTube, lawv xav kom koj rhuav koj tsev neeg rau lawv mloog. Lawv mas tshum tag zog kom koj yeem hais yeem hais mas dhau ntawd tod mas lawv haj yam zoo coj koj mus hais xwb na. Lawv nim yuav koj, luag rhiab koj tshaj plaws, luag pom koj mas luag ntshai koj tshaj plaws. Luag khoom khoom los luag tsis khoom. Nco ntsoov hais tias koj mus zeem luag ua kwv ua tij ua neej ua tsav ua phooj ua ywg mas yus mus zeem luag mas yus yuav tsum mus khiav luag na, luag muaj noj muaj haus yuav tsum mus pab. Tab sis yus tej nus muag txawj sib hlub es luag tuaj zeem mas yog luag zeem koj mas luag tuaj pab koj, yog koj mus zeem luag mas luag tsis pab koj. Nws zoo li ntawd lawm ne. Mas cov kwv tij, cov me nkauj muam nraug nus, cov me nkauj muam, cov me nus muag, txawm yus los laus nyuam qhuav nej tseem hluas hluas los sib hlub na, sib hlub. Yus zoo li luag tej laus hais, yus zoo li xub ntab xub muv, yus huam vam cuag li ntawd los sib hlub na mog. Sib pab, txawm sib cav sib ceg los yuav tsum sib hlub. Txij hnub no lawm tod mus hais thov txim rau nws, thov txim rau koj tus nkauj tus muam, thov txim rau koj tus nus, es rov qab mus hlub lawv, tsis txhob mus cais cais lawv. Yus yog ib tug nyab na, kuv hais rau cov uas ua xwb, cov tsis tau ua txhob chim os. Koj chim rau kuv ces koj tias koj tsis tau ua, koj chim no ces tsis yog, txhob chim na. Yus yog ib tug nyab, yus los yuav tau lawv tus nus. Nco ntsoov ntawm ua ntej koj tsis tau yuav lawv, lawv yeej txawj sib hlub, lawv yeej sib hlub sib pab os. Ces yus yuav tau lawv ces yus nrog lawv sib hlub sib pab na. Tsis txhob hais tias mus yuav tau lawv ces yus mus txwv yus niag txiv kom tsis hlub tej nkauj tej muam, nws tsis yog na. Yus ho yog ib tug nus, koj yog ib tug nus, koj yog ib tug txiv neej, thaum koj mus yuav tau lawv tus ntxhais kom koj nco ntsoov os. Thaum lawv nyob tod lawv muaj ib co dab laug, lawv muaj ib co viv ncaus, lawv yeej sib hlub sib pab na. Koj twb ntshaw qhov ntawd koj thiaj yuav, yuav tau los yuav tsum nrog yus tus poj niam hlub neej hlub tsav, hlub cov dab laug, hlub cov niam laus niam hluas na, mas thiaj yog na. Muaj ib co mas yuav tau mas cia li txwv tej txiv tsis hlub tej nkauj tej muam, txwv tej niam poj niam tsis hlub neej hlub tsav, tsis saib neej saib tsav tej no. Ces zoo li no ces nws yog ib qho tsis zoo na, mas yuav tsum nrog lawv tus poj niam hlub lawv, nrog tus txiv hlub lawv, rau qhov thaum koj tsis tau yuav lawv, lawv yeej sib hlub na na. Koj los yuav tau lawv ces cia li ees qhov ntawd xwb no na. Es nej cov uas yog nus muag, nej muaj hmoo, niam txiv yug nej coob nawb mog, nej sib hlub. Tsis hais nej cov nyob Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, qhov txhia qhov chaw, nej sib hlub sib pab, yus tsawg tsawg ob peb yog tug los sib hlub nawb mog. Luag tej tsis muaj nus tsis muaj kwv muaj tij, tej tsis niam txiv yug lawv ib leeg twm twm zeej xwb, luag thiaj li mus zeem kwv zeem tij, luag twb tu tu siab tsis txawj tag. Luag tej tub ntsoj tub ntsuag tsawg tsawg kwv tsawg tij tuaj zeem nej los nej twb tseem yuav yuav luag los mas, nej twb tseem yuav hlub lawv na. Es yus cov nyuag nus muag niam txiv yug ib plab tawm los twb tsis txawj sib hlub na, koj ho mus tias koj mus hlub luag na, luag yuav ua cas paub hlub koj mas. Ua li Vajtswv txoj lus hais uas yuav tsum hlub luag li yus hlub yus lub cev no na. Zoo li koj mus tham tau ib tug niag hluas nkauj, ib tug niag hluas nraug, tus niag tsis tu cev li, tus niag tsis da dej li, nws pheej tias nws yuav hlub koj no, koj puas xav hlub mas? Koj twb tsis hlub koj, koj cas txawj hlub kuv os? Koj tus kheej kiag tsheej hnub koj twb sib da dej, tsheej hli koj twb sib da dej. Niag noj phem mus koj, koj tias koj hlub kuv no koj muab tsis kuv noj, noj li koj noj koj. Koj hlub kuv, kuv li ib hnub da ib zaug dej lawm, kuv yuav hnav lawm. Mas ua ntej yuav hais rau luag tias kuv hlub koj mas luag ntsia yus, yus yeej txawj hlub yus mas yus mam mus hais luag tias kuv hlub koj mas luag thiaj ntseeg sav no. Mas ua ntej yuav mus zeem luag ua kwv ua tij ua neej ua tsav mas yus txawm yog ob nyuag tug xwb los twb txawj sib hlub lawm sas, mas mam mus zeem luag mas luag thiaj ntseeg na. Mas yus ob tug xwb los yus txawj sib hlub mas luag ntsia yus coob os. Yus coob coob los yus tsis txawj sib hlub ces luag ntsia yus tsis muaj. Tsis muaj yog li cas? Yus twb coob los yus tseem sib ceg thiab ces luag tsis tuaj xauj li mog, luag yeej tsis tuaj pab li mog. Ces thaum no ces muaj noj muaj haus muaj ploj muaj tuag ces tus twg los tus nkaum ces cuag li koj tsis muaj ib tug kiag. Ho luag li luag tsawg tsawg ob nyuag tug xwb, tiam sis luag sib hlub luag sib pab ces thaum no luag tej tuaj zeem nkawd lawm ces luag muaj siab muaj qis muaj kev txib kev hu ces luag tej phooj tej ywg zeem luag nrov voog ces zoo li luag nim coob coob ntag no na. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb rau peb cov nus muag, nej sib hlub mog, sib hlub sib pab. Es Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Nco ntsoov yus ua neej nyob, yus tsis muaj kwv muaj tij los yus coj kom ncaj ncaj na, txhob mus nrog luag sib cav sib ceg. Zoo li peb cov Hmoob nyob tim ub nej tseem ua liaj ua teb rooj teb twg kav liam, luag ho ua siab yus me ntsis lawm los kav liam, yus cav tsis tuag. Luag tej laus hais cav tsis yog lub rwj lub aws ncus, es zam txim es yus khiav kom dhau yuav zoo dua, txhob mus tiv. Luag txawm nam koj teb los qhov yog luag nam nws xwb, cav tsis tau ib txhab txhuv rau luag, ho yuav mus txeeb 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 tau kiag los qhov yog ntawd cog cav tsis tau ib txhab ntxiv na. Es kav liam, es yus tsis txhob mus ua hiav muag ntig rau luag, luag coob lawm, luag kwv luag tij coob, luag zoo li xub ntab xub mus, luag ya tuaj plev koj na, luag plev tag plev thiab, luag plev tsis txawj tag. Yus zoo li tus nyuag ntseeb, tib tug nyuag ple xwb, tib ple luag tag luag xav tib nplawg koj lawm no na. Yog li no ces peb cov uas tsis muaj los sib hlub, mus zeem luag los sib hlub, mus hlub luag na mog, mus pab luag. Nej cov uas ho muaj na, dua xab phob hnub no yog qhia rau cov muaj, yus muaj los tsis txawj sib hlub mas sib hlub na, tsis hais nej tsis hais kuv peb li na, sib hlub. Tus uas yuav quaj koj es yus txoj sia tu nrho lawm yuav quaj los yog yus na. Hmoob hais ib co lus mas nej mus saib Hmoob thaum cov coj qub kev cai los xij kev cai tshiab los kav liam li mas peb puav leej yuav tuag ne. Thaum yus ib tug twg tuag kiag, luag tej laus ntshaw nkauj ntshaw muam ces li ntawd los mog. Zoo li kuv no yog tias kuv tsis muaj ib tug nkauj ib tug muam, yog kuv txoj sia tu nrho ces tsis muaj ib tug muam phauj tuaj txheeb kuv li lawm a. Ces tuag li tsiaj tuag, tuag li tsis muaj qab hau ne. Yog kuv poj niam tuag los tsis muaj ib tug neej tsa ib tug dab laug nyob qhov twg tuaj txheeb tuaj saib, tuaj hlub tuaj hmov tuaj tshua los cuag li tuag li tsis muaj qab hau ne. Mas Hmoob thiaj hais ib lo lus tias yog yus muaj muam phauj ces txiv txoj sia tu nrho ces, tus nus txoj sia tu nrho ces muam phauj tuaj txog ces muam phauj tuaj hais rau cov txiv ntoj dab tu qhua hais tias hnub no kuv tus nus tuag lawm, es cov me tub me nyuam yuav muab tau, lawv ho muab tau tsawg lub tsho rau kuv tus nus hnav ua kuv tus nus luag mus lwj, thiab lawv ho tua tsawg tus tsiaj ua kuv tus nus tug mus ua luag tuag no na. Luag tias tsawg tus tsiaj ua luag tuag, tsawg cev tsoos ua luag lwj no na. Ces luag mus hais li no ces tus ntoj dab tu qhua tias, o, koj cov me nyuam mas muab tau npaum ub npaum no ntag na no. Ces qhov no yog qhov no Hmoob txoj kev ntshaw na. Yog tus niam tuag, dab laug tuaj txog los dab laug yeej hais li ntawd, yog tias tsis muaj ces dab laug mam yuav rau, tsis muaj tsiaj tua dab laug mam tua rau no xwb ces nws me tub me nyuam ces ntshai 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 ces thov lo lua xwb no. Mas luag thiaj ntshaw ntshaw nkauj ntshaw ntshaw muam los sav, es yus muaj ib pab mas, o, koj yuav tsum sib hlub os, koj cov me nyuam tsis hlub koj los kav liam yuav hlub yus tej nus muag, lwm hnub mas cov me nyuam yuav ntshai no tuaj thiab lauj. Peb cov niag mus tshawj los ib yam li hos. Yus yeej paub tias yus mus tshawj lawm yus txoj sia tu ces yeej mus nrog Vajtswv nyob lawm xwb, lawv ua yus lub ntees li cas los kav liam. Tab sis yus muaj kua muag ne, yus pom luag muaj nkauj muaj muam muaj kwv muaj tij tuaj nphau ntxuav hauv luag lub ntees, es yus li es twb tsis muaj, luag qhib ib tsam luag muab kaw lawm, qhib ib tsam muab kaw lawm. Ntsia peb teb chaws Amelikas mas luag kaw kaw ntees mas Hmoob mas tias xyaum Amelikas, Amelikas li luag qhib tib pliag luag kaw. Amelikas mas nyias muaj nyias xeem, Amelikas muaj phooj ywg xwb, Amelikas tsis muaj kwv tij. Ces luag tus phooj ywg ntawd qha hauj lwm 2 xuab moos los saib xwb ces luag twb qhib 2 xuab moos. Cov Hmoob no muaj kwv tij muaj neej tsa coob lawm, tsis yog qha 2 xuab moos tuaj saib koj, luag qha ob hnub tuaj saib koj ne, ces thiaj li pheej yuav tau tso ntev tsawv no na. Ces qhov no yog qhov no kev xav kev ntshaw kev ua neej, tab sis nyob rau hauv Vajtswv txoj lus no qhia txog cov yog nus muag ntsuag ntsuag no no Vajtswv hlub lawv kawg na. Es txawm yog nej yog ib co muaj kwv muaj tij, nej cov nus muag coob coob los nej sib hlub es Vajtswv hlub nej os mog. Ho nej cov uas ho tsis muaj los sib hlub es Vajtswv hlub nej os mog. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws kom ntsib kev noj qab nyob zoo. Es cov lus hnub no kuv hais, yog ho muaj tej lo lus zoo hais tsis mloog los koj txhob muab nqa mus tsev na, muab coj mus pov tseg lub thoob khib nyiab tom kev. Ho yog tej lo lus uas kuv hais koj tias ub lo no siv tau no los txhob nqa mus pov tseg lub thoob khib nyiab tom kev na, nqa mus kom txog tsev na. Es pab nej pab kuv, kuv tsis hais koj xwb, kuv hais kuv nrog, es peb kawm ua ke. Muaj ntau ntau zaus kuv qhia mas kuv pheej hais kuv thiab, ces muaj tej co tsis paub ces lawv tias xib hwb es koj nim zoo li ko thiab no. Tab sis yog tsis kuv yuav hais kuv thiab hais koj tias peb no las as thiaj zoo kawm las, kuv nim tias koj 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 no. Yog ua neeg nyob mas zoo li ntawd. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej mog. Es hnub no peb tej nus muag txhob sib cav sib ceg na. Yus pom muaj ib qho cia kuv tham qhov xaus, qhov no mas tej zaum kuv yuav tau hais neb npe, nej txhob xav li cas rau qhov kuv yeej tsis tshua paub thiab, tab sis muaj ib hnub kuv los saib pom ib tshooj YouTube na, tus ntawd hu ua nyob teb chaws Nplog, nws hu ua Kij Tsab no, hu Kij Tsab tshooj na, channel no, nws tshooj channel mas nws tus poj niam mus, tus niam Kij Tsab no mus thaij nws tus niam Kij Tsab no tus nus thiab tus dab laug thiab, tus dab laug thiab tus nws niam tus nus thiab nws tus thiab cov ntawd cov txheeb ze na, muaj peb tug me nyuam hluas mus kawm ntawv nyob teb chaws sab Nyab Laj teb los txog ces tsoom nom tswv hais tias lawv tsis tau kam pub los hauv zos es cia lawv mus phav phuaj li 14 hnub ib qho chaw tso es mam li, yog lawv puaj phais lawv tsis muaj mob no ces thiaj los tau hauv zos no na. Ces tus niam no, tus niam Kij Tsab no thiab nws niam thiab lawv tsev neeg no xa zaub xa mov nqa qaib mus rau noj, nqa txiv hmab txiv ntoo mus rau noj, nqa dej mus rau lawv haus mas cav mus quaj quaj thiab mas yus kuv pom qhov no mas cav ua rau kuv los los kua muag thiab lauj. Hais tias cov me nus muag, yus muaj nkauj muaj muam hlub yus mas mam mus loj leeb na, yus muaj nkauj muaj muam hlub yus mas mam mus kawm txawj kawm ntse na, yus tsis muaj yus mus kawm tau los twb tsis muaj leej twg qhuas, yus mus kawm yus mus tau plaub tau ntug tsis muaj leej twg tuaj tso, yus tshaib plab tsis muaj leej twg tuaj pub koj noj, khaub hlab tsis muaj leej twg pub koj hnav, raug kaw tsis muaj leej twg tuaj tso, muaj mob tsis muaj leej twg tuaj kho ne. Ces yus pom tej nus muag luag txawj sib hlub li no mas ua rau kuv cav los saib saib nkawd tshooj thiab lauj ne, los saib seb, txij thaum kuv pom qhov no mas kuv cav raws raws nkawd tias saib seb no ces kuv kuj los saib saib tej nyuag Hmoob tim ub nej thaij kev noj kev nyob thiab no na. Mas peb ua neej zoo li ntawd na mog, yus muaj nkauj muaj muam yus sib hlub na, sib hlub. Muaj hmoo niam txiv yug nej los tau ib pab nyuag koom plab koom plawv yug koom roj koom ntshav los es sib hlub nawb mog. Yus sib hlub ces zoo li yus muaj kwv muaj tij coob os, yus tsis sib hlub yus mus zeem luag tej ces luag taw ncauj taw tes rau yus na. Nej sib hlub sib pab, sib cawm es tej nus muag tsis hais nyob Nyab Laj teb, Thaib teb, Nplog teb, thoob plaws qhov txhia qhov chaw, sawv daws sib hlub sib pab es lub neej thiaj zoo mog. Es muaj noj muaj haus sawv daws sib hu xwb ces luag tej laus thiaj tias noj rau luag ntshaw, sib hlub rau luag ntshai no na. Yus muaj kwv muaj tij coob ces yus muaj noj muaj haus ces luag tuaj puv vaj puv tsev ces luag ntsia ntsia ces yim niag sab tod ntsia ntsia ces luag ntshaw ntshaw, ho yus sib hlub ces luag ntsia ntsia ces yus sib pab ces luag ntshai lawm. Txhob thab li ntawd. Lawv nyuag nus ntawd, lawv nyuag kwv ntawd niag ruam tsawv li ntawd tab sis mas lawv muaj zoo kwv tij, yog tij laug yuav muaj ob yog tij laug ntse ntsuav ho, peb plaub tug niag muam ntse ntsuav, txhob los thab, luag ntshai yus. Ho yog yus tib pab nyuag txawj ntse xuv li ntag, nyias khav nyias mas nim kawm ntawv qib siab ntag, nim tag doo doj, los yog tsis txawj sib hlub, nim kawm tag Hà Nội tsis txawj sib hlub, niaj hnub sib ceg. Yus tus nyuag kwv ntseeg Vajtswv xwb muab rub ntaus rau ub rau no, yus tus tij laug los ntseeg Vajtswv lawm xwb muab ntaus. Ua li ntawd es luag tej yuav qhuas yus no, yus ua rau luag ntsia ntsia yus ces luag paub yus txawj sib hlub ces luag yuav tej tub tej ntxhais, yuav mus yuav cuab, yuav mus yuav poj yuav sev ces luag ham tsis yuav mus nrhiav cov uas txawj sib hlub xwb, luag nim tuaj thab yus cov niag kwv tij, niaj hnub muab coj mus hais rau zej rau zos rau ntej tag qhuas pes mloog, luag xav xav hnov neb tej niag lus xaiv, luag xav xav pom nej sib ntaus luag saib, luag xav saib tshaj luag laj laj nyob ib hnub dhau hnub, luag cas tej hnub nej tsis sib ceg luag cas nco thiab. Ab, cas hnub no tsis hnov ob niag txiv tau sib ceg ne, cas hnub no tsis hnov lawv ua sib ntaus ne, cas hnub no lawv tsis muaj dab tsi peb saib na laj nyob ua luaj ab, no luag hais yus li no. Sib hlub na, sib hlub kom luag, sib hlub sib pab noj ua ke, sib hlub nphoo ntxuag rau luag ntshaw, sib pab rau luag ntshai, mas luag thiaj li los zeem yus, ces luag zeem yus ces yus thiaj muaj kwv tij coob, Lub zej lub zos coob zus coob zus coob zus mas yog vim luag pom yus cov nyuag lus muag txawj sib hlub ces luag los ces yus hlub luag ces ib pliag ces tau ib niag zos lawm os. Yus thaum ntej mas ib niag zos ua ib ntus ces khiav tas ces ciaj hav kua poj. Yog vim li cas? Lub niag zos no tsis txawj sib hlub ne. Kuv los nrog nej nyob nej muab kuv ntaus, nej muab kuv cem, kuv tib leeg ntseeg Vajtswv xwb los nej muab kuv cem ntxub kuv, ces kuv nyob tsis tau ces kuv khiav mus raws kwv raws tij raws neej raws tsav, ces lwm hnub ces nej khiav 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 ces lub zos ntawd ciaj ua hav kua poj. Tiam sis ob yig xwb los txawj sib hlub ces luag tuaj ntsia cas txawj sib hlub ces thaj chaw ntawd xis nyob na lauj, muaj dej ntshiab ntws los muaj zoov suab los na. Ces luag los tus no los tus los los tus los los ces ib pliag ces tau ib zej ib zog ces o, luag tuaj thab koj lub zos, luag yuav tuaj ua phem rau koj, luag yuav tuaj ua lim hiam hauv koj lub zos los luag ntshai hos, rau qhov nej sib hlub rau luag ntshai, nej sib pab rau luag ntshai ne. Ces yog tej yog kwv tij los zoo li ntawd li hos, sib hlub rau luag ntshaw, sib pab rau luag ntshai, luag tej laus hais li ntawd ne. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo, txawj sib hlub sib pab nawb mog. Kuv yog xib hwb Tshaj Lug Vaj, cov lus hnub no kuv hais txawm lo lus twg tsis zoo yuav los nej txhob khaws na, muab pov tseg, lo zoo yuav yuav lo ntawd xwb. Ua neeg nyob ces hais lus ntau ces yeej yuam kev lus os, yeej hais lus ntau ces yuav yuam lus, mus kev ntau ces yuav yuam roj, ces noj ntau yuav yuam diav, yuav noj ntau diav mov, yuav muaj ib diav yus yuav rov qab tom rau yus nplaig. Ces yeej zoo li ntawd na. Es yog kuv hais rau tej lo lus twg ho tshawv mloog los txhob xav li cas, muab pov tseg. Tshwj xeeb yog tej nus muag na, sib hlub txhob sib cav sib ceg na. Nej sib cav sib ceg li no, yus cem yus tej kwv tij rau yus poj niam hnov, poj niam tsis qhuas, nws yuav yuav koj ces nws kuj qhuas thiab los mas, hnub nws tsis yuav koj ces nws hais nej tej kwv tij tsis txawj sib hlub, tsis xav yuav koj no li mog. Yus cem yus tej yog viv ncaus rau tus txiv hnov, nej xav yog tus txiv qhuas koj los, tus txiv qhuas koj rau qhov nws tseem yuav koj ne. Lwm hnub nws tsis yuav koj ces nws tsis qhuas koj los mas, nws muab koj coj mus rhuav mos. Yus tus niag yeeb ncuab uas yus tsis paub xwb, paub yus qhov secret na, qhov uas paub yus zoo tshaj plaws ces yus tus poj niam yus tus txiv xwb tiag ne, zoo li ntawd no. Ces yog li no yog yus hlub yus tej dab laug lawv muaj noj muaj haus yus hlub lawv ces yus tus txiv nws ntsia ces yus tus txiv hlub yus, yus hlub yus cov kwv tij ces yus tus poj niam nws ntsia poj niam hlub yus na. Nco ntsoov os, thaum koj tsis tau los yuav lawv, lawv twb txawj sib hlub lawm, koj los yuav lawv koj yuav tsum hlub os, koj tsis txhob los muab lawv ua kom tsis sib hlub. Koj tsis tau mus yuav koj tus poj niam, lawv cov niag viv ncaus twb txawj sib hlub, yus mus yuav tau yuav tsum nrog yus tus poj niam hlub lawv thiab, txhob ua phem, tsis txhob mus khwv tswv yim ua lim hiam, txwv yus tus poj niam tsis ntoj tsis thuv lawv, tsis txhob ua li ntawd na. Es sib hlub nawb mog, nej cov niag nus muag niam txiv yug tau nej coob coob, sib hlub, sib hlub kom luag tej thiaj xav raws nej. Nej sib hlub lawm mas luag tej lub zej lub zos luag tuaj ua qhua, luag tuaj thoob thiaj txog nej zej nej zos los lawv thiaj xav nyob hauv yus lub zej lub zos sas. Nej puas tau mus pom tej yiag yus mus txog ua tej niam txiv txawj sib hlub mas yus thiaj xav nyob sas. Lawv txawj sib hlub, niam ua mov txiv ua zaub, sib pab pes ntsoog tau hu kwv hu tij hu qhua los noj no mas yus thiaj xav nyob hauv lub tsev ntawd, yus thiaj paub tias lawv sib hlub yus nyob los nyaj lawv tsis xav cas rau yus no sas. Yus mus ncaj tej niag yiag sib ceg, yus qhov muag hauv ib pliag xwb twb pom niag txiv muab niag niam cem, twb pom niag niam muab niag txiv cem, tsis siv rhuav kiag niag txiv rau yus lawm, tsis siv rhuav kiag niag niam rau yus lawm. Niag poj niam phem li ntawd mas cas kuv yuav rhuav ua luaj, nws siv hais kiag li no lawm. Yus niam paub nyob, xyov nej paub nyob kuv tsis paub las. Yus mus ncaj tej yiag zoo no yus nyob pliag tsis paub nyob ces khiav xwb las, dag tias tsis khoom ces pai xwb, tsis txawj nyob lawv twb tsis txawj sib hlub ne. Es Vajtswv foom koob hmoov rau nej mog, sib hlub sib pab, es yus yog ib co yog nus muag sib hlub sib pab, es Vajtswv nrog nej na. Es kuv yog xib hwb Tshaj Lug Vaj, ua tsaug ntau.